Phaino lamsogo Tripura News 8 Bharat channel o ang tongo nong logi Jami Debbarma, norokno haino hai chwng salbrumno kok riwi tonijak tongo, tamni hwnkhe tabuk Tripura hasteo dal bidal thwngkwrwng bodolrokni bising yakheba rwchapkwrwng yakheba uansukkwrwng lukurokni bisingtwi norokni thani o chwng nangkukmani koklam panda chini o wng tong jorani koklam pandano chwng norokno haino hai yapharnani bwkhak thangwi tongo. Obo hai kheno puilani simi paithak jora norok chwngno logi ri tongmani hwnwi kha khaio. Obo hai kheno chwng tini tabuk Tripura hasteo je wngwi tongmani yakheba Tiprasarokno baksa bo mwthangna hwnwi thwng kwrwng bodolni bising yapri selaimani baksa ba tini dopha dopha hwnwi chirigwi khorok silwi sakni ri khibwi tini kwbangma sal romwino Tiprasarokno tamo jwngjal thepaui tong, yakheba Tiprasarokno tamo swnamna naiwi tong, oborokni bisingtwino chwng tini khwnalainai belaino kwcham tei thwngkwrwng bodolni jotoni slai khachuksa tei sinijak tei obo hai thwngkwrwng bodolni laibuma ba thwngkwrwng bodolo bobo hai jorao bobo hai khe samung tang bwtang tangna nang. Obo rogo twino chwng tini chini sir, bono to chwng puila khe kwtal khaiwi norokno chwng sinimung rwna nangya, tamni hinkhe norok to bono siniwino tongo, nugwino tongo. Obo hai kheno sir no bo teisa haino hai chini Tripura News 8 Khulumkha, jotono khulumkha. Sir, puilano tini ni wng tong jora, tabuk Tripura hasteo wng tong jorani koklam pandao chwng obono je lukurokni thani o yapharna nainai, yakheba nini thani ni bwkhaktwi chwng buji rina nainai. Tabuk to chwng nugwi mano, Tripura hasteo thwngkwrwng bodolni bisingo kwbangma dal bidal kokthai kokmili karilaiwi tini Tiprasarokni bwskango khorang tisalai tongmani. Hwnkhe chwng nugwi mankha sal kisa swkang jete tabukni je wngwi tongmani ba, obono twino sir ni thani o bujina thangsinai. Je laithanai IPFT ni molo 2018 o Tipraland mankha mankha hwnwi chirikhok laikha, baksa ba khorok sil laikha, baksa ba sakni ri khib laikha, mankha hwnwi chirikhok laikha. Baji sok laikha. Tei aboni yagulo tei babaisa phaising hwnkhe tini tabuk to Tripura hasteo triple engine hinjago, IPFT, Tipra Motha, BJP. Tei babaisa phaising nahana thang hwnkhe tini bubagrani khuktwi samani tongo. No solution sara ba solution maya sak tini kebo bai alliance wngya. Hwnkhe sir, obono lukurok saimano muchungjago je tabuk solution le tamo mankha Tipra Motharok. Bahai khe tini BJP bai alliance wngwi mankha. Tini alliance wngmani yagulo phano tini MP khoroksa tongo, aboni yagulo minister khoroknwi tongo, tini sorkaro tongwi, alliance o tongwi, tamni bagwi je bubagra, tini bubagrani bwkhaktwi borok rohorwi Delhi o pedal yatra khlainani nang, aboni twi le nwng lukurokno tamo sana muchung sa? Nwng je kokno nwng tisamani abo je tini triple engine ni kaisa engine Tipra Motha. Borok saklaimung tongo je no compromise. Hwnkhe compromise bahai khe wngnai Greater Tipraland, abono compromise ni mane only khorang wngnai. Khorang wngnai only condition. Hayang khai kebo bai alliance wngya, kebo bai kwthalaiya. Kintu Tripura rajyoni lukurok o Greater Tipraland to bo mane busuk hakchalo tongo abo saimanya. TTADC abo je samung tangnani kok tongmani, tini Tiprasarokni bagwi wngthun ba TTADC amchaini bagwi, abo phano se tini 16 ana bisingo 2 ana khaisuk maya, 14 ana baki. Jemon oroni sebok rok, employees rok, borokni pension manya, tini bisini kanani wngkha. Tai ADC amchai rogo 300 ni slai kwbang school o single teacher, je jaga borok ADC elected wngwi saka je chwng ADC o chwng joto English medium khainai, standard, international standard, national standard. Oro standard amtwi jaga thangkha, khoroksa teacher, kaisa senior basic school, primary school chalogo, amotwi kaisa kwnwi ya, more than 300. ADC ni abo bini sakni vacancy. Kebo hino 5000, kebo no 6000, teibo kwbang. Talbrum o jaga retirement thang tongo, abo suplungjak ya. Fourth tuma khna dikha, chwng ADC police tlangnai. Rifle banya phano, latha gongsa bai phano duty khainai. Abo bo jaga thangwi kwlaikha kebo siya. ADC ni je village committee, village committee tamo lukurokni democratic right. Jemon BJP Dhorti Aba tamo ekta ter borok khaio, Dhorti Aba odhikar na tamo hinoi jonojati gourab tourab khaioi, kintu Tripura o wngkhai chini Tiprasarokni vote se sei nao borok. Village committee vote wngya means je village ni borok rok, borokni sak bai chongjak borokno borok village ni chaloknani bagwi samung yaphar manya. Sabo chalok, tout batparok chalogo. Bo party ang saliya abono. Sabo aborok. Hwnkhe lukurok o tout batparokni thani thangwi bikha sannai jat. Teibo kwbang kok tongo. Hwnkhe tini o ADC ni kichu wngya. Hwnkhe Tipraland to bwswk hakchal je ADC je tini hoite prai 40-45 bosor swkango je abo chengmani o samung se tini ma tangya. Hwnkhe ei jaga borok hino jena no compromise. One last fight, one last fight wng thangkha. Hwnkhe nichoi compromise wng thangkha. Haiya khe borok bahai khe kwthalai khe ba? Haiya khe borok bahai khe tini ei Doctor Manik Saha ni government o ei cabinet montri, tai khoroksa half montri. Borok tijera bench o achugo. Hinkhe nwng chwng phatar hoite lukurok nukya phano jena je kichu manya kho, kintu abo bising hoite nichoi borok mankha. Orthat nwng bukhuk bai kok thaisa sakha, chini target abo, chini aim abo, kintu mokol bai lukurok nukya. Kintu o borokrok abo twi kuno kok silsamung kwrwi, kok tisamung kwrwi, koimung kwrwi. What does it mean? Hwnkhe borokni compromise wng thangkha. Borokni je manthai abo man thangkha. Abo tamo mankha ang ani bukhuk bai ang khulugwi saliya. Lukurok nuk tongo. Tamo mankha borok. Orthat buino sakha borok Tiprasa, thansa, lukurokni. Kintu lukurokni mungsa wngya, Tiprasarokni mungsa wngya, thansani bagwi kuno result kichu wngya. Hwnkhe kintu borok abo twi kuno kok tisaya. So, oro buchi tongo, buchi di nwng. Borokni compromise wng thangkha. Borokni je manthai, asole borokni manthai tei kubun jinis. Manthai Greater Tipraland buya, Tiprasarokni right buya. O jaga borokni achievement wng thangkha, wngwi tabuk borok phuru. Sir, hwnkhe tei kaisa kok bo swngna muchungo, obo hai kheno bisi brum brum, jemon chongmari gana kheno mungsa khe mungsa thwngkwrwng bodolni bisingo kaisa yapri sajakma nugo. Joto tongkosong lukurokni bagwi waisa ba phainai omo hai rwnai, waisa ba last fight, waisa ba Greater Tipraland, baksa ba tini Tiprasa Accord. Omo hai kheno chongmari gana kheno phaio. Hwnkhe tabuk teisa obo hai kheno tini bubagra bai chongjak David Murasing pedal yatra hinwi thangwi tongo. Aborok le bwswk jora tei abo tamoni bagwi abo to tai kaisa thokai samung. Divert khainani lukurokni mokolno tai kaisa phaisingo dabuk rwnani bagwi. Tamoni bagwi ang sanani ang naio. Nwng tamni bagwi o pedal jatra illegal migrants rokno rwkhlainani. He? Tripura hasteo Bangladesh hoite Myanmar hoite illegal migrant phai tongo, abo kubui. Karon potrika khulok khai nugo, railway station o, airport o, bus station o manjak tongo, border o manjak tongo. So, kajei illegal migrant Tripura je ong tongmani abo kono kok kwtal ya. Number one. Number two, Tripura hasteni potrika rok bo sai tongo je oro rang rikhai Aadhaar card, PRTC, voter talika bumung tisamung ong tongo, ebong chini Tripura hasteni no kono kono jaga o je kono kono constituency ni demography change ong thangkha. Je bisiba swkang je dophani borok matro 5000, bisi brwini bisingo, bisibani bisingo abo 10,000, hwnkhe borok hoite phaiba borok. Abo no wngo, ka abo kubui. Hwnkhe abono rwkhlainani kok tisakha borok. O kok tisamani abo kono illegal ya, thik tongo. Kintu nwng bo government ni thani-o nwng o dabi san, ani kok wngkha o jaga o. Nwng pedal yatra hindi ba tai kono bumung ridi, nwng saboni thani-o o sanmung san. Sanmung san nwng. Narendra Modi, Amit Shah ni government thani san bile. He? Amit Shah, Narendra Modi, o Gujarat hoite tai kubun jaga hoite kisu kisu borokno thik oroni romwi rwkhlaibo tongo, abo kubui. Sabono kisa naising ridi. Thuruksa, o thuruksa rokno borok kubui kubui illegal na legal abono kichu khaiyagwi thuruksa mankha no romdi. Kintu Tripura hasteo jara tini abo twi khai phainai, abo thuruksa simi ya, taibo kubun borok tongo. Borokni bagwi hwnkhe borokni bukhuk chopjak. Ebong sudu bukhuk chopjak ya, je it Amit Shah, Narendra Modi ni government no to Citizenship Amendment Act tubukha. 2014 ni ulo o phainai borok rok, borokno o Citizenship Amendment Act ni bisingtwi borokno citizenship rinani bagwi, je ni bagwi i Tipra Motha rok bo salsa choba khlaikha. Bon dakhogwi je ei Madhav Bario kokjakha. Kokjakha. Hwnkhe o CAA bini birudde Supreme Court o case ong tongo. Aphuru bo norok saka no compromise. O CAA twiwi kuno kok kwrwi. O CAA tubunai party bai nwng oro kwthalaijak sorkar. Tabuk oro pedal yatra, o pedal yatra tamo abo tongnai? He? Khoroksa David Murasing no sabo him tongo. O takhuk khub kosto lagisa wngnai, ebong bini loge kisu kisu borok thang tongo. Kintu tamo result wngnai? Kichu ya. Abo wngkha o je Tiprasa Accord ba Greater Tipraland tini je abo twi kuno kok sajakmung kwrwi. Abo twiwi kebo patta riya borokno. Abo twiwi Tripura rajyoni lukurokni thanio je kha dukhu nang tongmani. Tripura ni lukurok je kha sajak tongmani. Tini ADC no totra sawi butharnani bagwi je BJP government je yapri sei tongmani. Abo hoite mokol divert khainani bagwino abo khaio. Abo bai kichu result wnglaiya. He kisu borok himwi lengnai, kisu borok hoito kabnai, aswk sibi wngnai, nothing will happen. Abo tai kaisa o thwngkwrwngrokni thwngmung, political thwngmung. Tini Tiprasa takhuk bukhuk borokno hai emotional blackmailing khaimung, tai kichu abo wngnaiya. Sir, tei kisa o bo sao tini bubagrani bisingtwi kwbangmano ba waire wai, chwng social media, Facebook ni bwkhaktwi, bo awaimung rimani tongo. Je tini, nini bumung khuibo bo kok sajak tongo, tamni hinkhe, Tiprasa rokni mwthangjaknani bagwi, yakhaba, Tiprasa rokni Laibumani bagwi mungsa kok saya. Tini bubagra kok satwi, sir nwng tini borom gwnang Manik Sarkar no kok sarakya. Obo hai rok jeta bo kok samani. Tini Tripura party ni secretary sabo. Tini Tripura ni Politburo member sabo. Ang no tini Tripura rajyoni party ni paithak kok sanai. Bono sana nangya bole, ani je subordinate, ang tamni bagwi bono kok swngnani? Are, ang bo to hai kok sanani nangno sao. Ang to nwng hai compromise khaiya bole. Nwng to waisa sanai no compromise, khe thangwi nwng compromise khaio. Nwng waisa sao mankha, tao tabisa thangwi kabo. Ang to nwng hai nijeno sakno phaliya bole. Ang to ani jaga thik tongo, ani bokhorok kuchuk khai tongo. Ang to keno thani surrender khaiya. Nwng to je BJP bai no compromise, no compromise. लिखित में नहीं देने से हम किसी का साथ कुछ नहीं करेंगे। Nwng tabuk, nwng sakni nokni borokno porjonto nwng borok thanio abo bondo khe rikha nwng. Nini nokni borok wngwi bahai khe tai khoroksa BJP ni MP wngwi man? Ang to hai khaiya bole. Ang to ani bokhorok kuchuk khai tongo. Ani principle thik tongo. Abo to nwng sak sak kok sagwi hai moja manmani. Are Manik Sarkar aphuru CDR ba aphuru Politburo member, Chief Minister. Aphuru ani position o kwrwi. Tini no ang no position tongo. Tamni bagwi bini thani ang kok sanani? O kok to sak sak kok sagwi buini thani nijeni dam tisamani. Aboni to kuno mullo kwrwi. Aboni kuno answer bo kwrwi. Meaningless, valueless kok abo, aborok. Tripura hasteni tini party ni je mane highest abo sabo. Ang no tini lead khai tong bole. Ani kok bani solai tong bole. Ang saboni thani kok sungnai ang abo. Amtwi kok jara sanai, oke meaningless kok. Aboni kuno value se kwrwi aborok. Hingke sir, tei kaisa kok obo bo chwng tabuk bwskango nugwi tongo. Jemon tini khoroksa Tipra Mothani khoroksa minister, khoroksa half minister, tei khoroksa MP tongo. Ki abo borokni alliance wngwi tongwi, je cabinet o kok sanani, borok sawi bo je khwnajak wngwi tongmani. Abono twi le nwng lukurokno tamo awaimung khlainani? Ang abono ang hino, ang abono no ang sao je alliance wngkha hwnkhe bo party ni khoroksok MP, khoroksok MLA abo bai amtwi wngya. Alliance wngkha hwnkhe based on the principle, based on the tamo hinnai je program. O jaga to Tipra Motha bai BJP. BJP, abo to kuno principle ni alliance ya. Abo to guru shishyo. Kaisa wngkha malik, tai kaisa wngkha ang chakor hinliya. Je bikha rinai bai bikharini alliance. Mane bikha rinai bai bikha sanani. Sanani alliance. Tadi o jaga jemon ei je odino montri tlangkha, nono kono kok songya nono. Doptor rwkha, nwng bai kono alochona kwrwi. Tamo alliance abo? Abo to bikhari hwnwi tongmani o jaga o. O alliance to je malik bai abo bini tamo hinnai, orthat bikha rinai bai bikkhukni alliance bole abo. O jaga ADC twi kok thaisa sara giya. ADC tamni bagwi twi rang manya kok thaisa sara giya. Montri somani twi kok thaisa sara giya. Niti twi kok sara giya. Abo tamo? Kaji je kok sanai, je phonna phonna bai kok sara, abo tisara giya. Bono no ang swngo, nwng kodin pore pore nwng thangwi malaio, hai butum sulaio, kwbaklaio, misti chalaio. Kintu nini ADC tamo? Nwng bo to ADC member bole? Nini party ADC chalok tong bole? Nini chwrairokno Roman script ni bagwi nwng lama nokhor rikha, rasta roko khaidi. Kunu result kwrwi, Nwng sarigo thangwi oro thangwi misti chalaio. Kajei bo je sao, no compromise. No compromise, compromise wng tongo. Kintu o compromise tamo bai wngkha nwng ang nukya. Kintu o compromise thik wngwi paikha. Wngwi paikha. Bisingo nwng nukya, ang nukya, lukurok nukya. Kintu thik borokni je manthai, borokni je target, abo borok achieve khai tongo. Lukurokni target achieve wngya. Tini Tiprasa takhuk bukhukrok aswk hamjakmani, aswk chaitokjakmani, aswk watwi bujagwi, o lahar kasophuru o thampui warjagwi, sal diphoro ekdom abo kosto wngwi aboni kono mulyo rijakya. Kintu hai ukulogo him tongo. Kaje abono wngkha tragedy. Tini Tiprasarokni bagwi birat tragedy. Abo hoite ma businai, ma sininai. Kubui kubui je Tiprasarokni bagwi sabo wansuk. Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwnwi waisa wainwi hai kisa muktwi, muktwi siklai khai Tiprasani hamkrai wngya. Tini ADC nuk tongo chwng. Tini i government ni ei molo tamo samung wng tong nuk tongo. Sir, tei kaisa obo nukgo, dol kaisa ni dol bisingo no borok ni Tipra Motha rok ni bisingo kwbangma kese keneng lai mani, jemon chwng sal kisa swkang ba talsa talnwi swkang chwng nugwi mankha, tini borok MLA Ranjit Debbarma tini illegal immigrants, ekaba raida chayatwi Bharat haktor hapnai rokno lukhlainai thani o, phiya ba a jaga o kwbangma kok bongni bisingo ek laikha. Aborok le bo bahai ni bagwi ek laimani ki, Ranjit je MLA Ranjit sir jeta kok samani ba bo khlaimani ki abo kubui ya khe ba yak de babaisa bwkhak tini montri tei tini silai kogwi bwtharkha, kogwi bwtharma jora omo hai kwbangma je kok bang laimani aborok twi le lukurok bwswk jora twi buji khna ya khe ba nini bwkhak twi nini tamo buji rinai aborok. Khnadi je political party hinkhai, political party bo borok bo nukhung bai phaikha, bo bosong bai phaikha, abo politics wngya. Ang fokirni nok hoite phaikha na rajani nok hoite phaikha, ang dhonini nok hoite phaikha na bigrani nok hoite sok phaikha, abo wngya. Politics wngkhai niti no rwgwi, policy ni rwgwi, principle no rwgwi. Tipra Motha, individually khoroksa khoroknwi borok hoito dophani bagwi, tini Tipra hani bagwi kaham naio, abo naiya ang hinya. Tipra Motha mani bebak no saya, o kok no saya ang. A Tipra Motha no jara rwgnai, support khainai, borok bebak no hai na hai thango, ang obo nang saya. Bo hamjago. Sakni dophano hamjago, hano hamjago. Kintu nwng kaisa dol, kaisa mothano jodi tudulnani bagwi nini principle kwrwi hinkhai, policy kwrwi hinkhai, nwng agong manya. Tipra Motha haino hai amtwi eta directionless, policyless, principleless party. E khoroksa borokni whimsical abo bai choloi tongo. Khoroksa borokni bokhorogo ja phaikha, waisa hwnnai no compromise, waisa hwnnai one last fight, waisa hwnnai je written nahi dene se nahi hoga, waisa hwnnai je ang saichung himnai, waisa hwnnai je na political party bai kuno dophani samung wngya, NGO bai se wngnai. Abo tamo? Abo ek prokar bankruptcy, bono hwno bankruptcy, deuliya, kuno principle kwrwi, kuno ideology kwrwi, kuno je tamo hinnai policy kwrwi. Kaje age policy swnamdi, principle swnamdi, ideology swnamdi. Nwng BJP hai party, nwng kodin swkang no hinkha BJP party, kaisa party, bo divisive policy bai choloi tongo, Hindu, Musulman, amtwi amtwi khai choloi tongo. Nwng tabuk o O BJP ni khuri achugwi tongwi nwng tamo mannai nwng? O tabuk hino nwng illegal migrants no rwkhlainai, nwng CAA tubuo. Abo to double standard. Nwng o double standard bai thangwi nwng achugwi nwng tamo achieve khainai nwng? Kichu achieve khai manya. Kichu achieve khai manya. Nini o BJP Manipur oroni jara chini bukung bara indigenous people, bongno kogwi kogwi butharo. Tini Manipur ni situation tamo? Ka o same BJP oro abo khai tongo. A system khlai tongo. Khai tongo. Nwng khai borok thang tamo asa khaiba? Kaje nwng age nini principle thik khai di. Nwng BJP hai party hoite Tiprasa ba chwng hai marginalized kono community i desho nwng abo kono din man naiya, man manya. Abo just eta tamo hinnai ei rangsani bagwi borokni je vested interest aboni bagwino borok o kokrok sao borok. Kintu in long run chini Tripura hani tamo Tiprasa, tamo Tiprasa ya, tribal, non tribal, keboni bagwi i BJP kuno kaham kok kichu chono rimanya. Sir, tei kaisa phaising jokhon tini BJP haphangni bwkhak tei ekbar BJP tabuk haphang choli tongmani, aboni bwkhak tei kisa bujilai nai, ekbar lukurokno nini khuk twi bujirina nai ano. Tamni hinkhe tini kwbangma chwng panda kotor kotor rogo chwng social media ni bisingtwi chwng nugwi mano, yakheba tini borokni kok samani bason rimani rogo chwng nugwi mano. Age je 25 year ba nwisiba bisio je CPIM chalogwi tongo, nokni sorkar chalogwi tongphuru o kwbangma kami amchai rogo baksa tha korklai thwikha, masiya thwikha, bwsa phalna nangkha, tini jeta kok samani. Tabukni o jora rogo bobo hai borok nile tam tam rok khlai khna nwng je o nini aswk thaio aswk tongmani yagulo nwng lukurokno tamo sanai? Chini left front government phaiya i Tripura hao tamo tongmani. Tini Gonda Twisa hindi, Roisabari hindi, tini Anando Bazar hindi, Mungia Kami hindi, left front government phaiya soni, tini Tripura songwi tamo tongmani. Khoroksuk MA pass, BA pass, matric pass tongmani. Khoroksuk doctor, engineer tongmani. Tini Tiprasa amchairogo koita school tongmani, koita college tongmani. Tini Tiprasa abo chwrairok khoroksuk university college rok pori tongmani. Abo left front government jodi phaiya, tini wngkha de. Left front government phaimani bagwino tini abo wngo je Tiprasa age nok kwrwi, huk kwrwi, ri kwrwi, chum kwrwi. Borok thana o phaikha. Khe o kok sakha hwnkhai tini jara imang phunuknai Greater Tipraland ni borokni family ni borok jokhon i Tripura chalok tong, Tripura ha sason khai tong, o din ni kok sadi. Left front government 25 years o chwng oro hapang wng tongphuru. Taibo double, redouble samung tang mankhamu. Aphuru jodi nini TNV, NLFT, Tiger Force, amtwi hai aborok jwngjal kwrwi wngkhai, tini chwng taibo agok khamu. Abo tamo sakha, left front government tongphuru o, jena abo bai wngya, chwng Tripura no chwng sadin khainai, independent khainai. Tini o borok rok boro, tini jokhon nini ADC o, tini sebuk rok pension manya, vacancy fill up wngya, village committee vote wngya, ADC tini mai mwsaya bwsa, khuruni bwsa phalwi chamani onek ghotona wng tongo. Aphuru jora silai romnai rok tini borok o. He, Bamfront ni amolo kono kono kona o, kono kono jaga o development kom wngkha. Tamoni bagwi bo jaga o Bandarima, Ananda Bazar, o je Malda Kumar Rajapara. Tamo wngwi bolongni borokni bagwi oro contractor thangwi samung tangmani, school choli manya, bazar achugwi manya, office thik moto achukya. Kaje abo left front government ni dus ya. Dus sabo? Tini je amtwi kok jara sanai rok borok no aphuru abono kasogo. Kaje omono twiwi jara tini kok sanai abo sakni phaising kisa naisiknani, uansuknani khaithung. Aboni pore o kokno sathung borok. Sir khe, chwng obo hai kheno belai no nangkukmani kok khna laikha, tabuk phaidi, paithakni digini kok khna laiwi, yakheba salaiwi chini o nangkuk tongmani, yakheba wng tong jorani Tripura hasteni o kok lamno chwng oro mwthangno phaising thangnai. Sir, paithakni kok obono swngmung, tabuk bwskang to 2026 chongmari phai tongo. A chongmari jora rogo ba tabuk je norokno je yasi suri tongo Tipra Motha, BJP, IPFT, borok tamo tamo khaikha abo to nwng belai no nangkukmani nini khuktwi lukurokno kok sana rikha. Sir, tabuk nwng bo bahai kok kwcharo muchung hasteni lukurokno je tabukni o wng tong jorani thwngkwrwng bodolrok je waisa compromise, waisa no compromise, waisa pedal yatra, waisa dal bidal, borokno emotional bai khe thwngo. Thwng tongmani, obono twi le nwng tamo kok kwcharo muchung bwskangni chongmari bo? Ani o kok kwcharani swkango ang o kokno sana naio je Tipra Motha Bharatiya Janata Party ba BJP party no chini i Tipra hani bagwi, Tiprasarokni bagwi, i Tipra hani youth tongni bagwi borok samung kaham tangwi tong, tangdi tang, abo borok gosidi gosina gosiya, age puila borok sak sak abono jai khagwi naithung. Je BJP party, yes, borok Tiprasarokni bagwi kaham, ADC ni bagwi kaham, borok chini 125th Constitution Amendment Bill abono tamni bagwi khaiya wng. Abo twiwi Tipra Mothani stand tamo? Ek. Number two, je 2026 o ADC ni election due. Kintu village committee ni vote to 2022 no due wngkha. 2021 o ADC o Tipra Motha phaikha, 21 no aboni bisibani tenure paikha. Tamni bagwi e BJP government village committee ni vote khaiya. Thik ase, aphuru norok cabinet o thangjakya. Tabuk to norok cabinet o part and parcel of the government. 2024 ni March ni simi. Norokni borok, nongni borok no norok MP swnamwi rohorkha East constituency hoite Kriti Devi Singh. Norokni MLA khoroknwi montri wngkha. Tamni bagwi tabuk BJP vote khaiya? Norok oro kok swngragya borokno. Kaji 2026 o ang lukurokni thani o kok kwcharnani nainai, o kok koinani ang nainai je thangnai bisisni tei kwchar. Sudu 2021 ni ulo o ei Tipra Motha achaimani uloni proshno ya. Thangnai 7 and half years o Tripura hani borok rok chwng je raida nukha, abono uansugwi je nwng ano bisibo mairung rikha, nok khungsa romdi ano rikha, abo simi wngya. Borok mnuisoni puila tamo nangba, puila nango bini right, constitutional right, ani vote rwnani right no ang sekha nwng. Nwng ano citizenship, citizen kha kaiya. BJP chini Tiprasarokno chwng i deshni nagorik kha kaiya. Nwng chwngno o illegal immigrant haino, no illegal immigrant no khai norok Aadhaar card rio, Voter card rio, PRTC rio, lock rio, hook rio, ar chwng jara oroni permanent citizen, chwngno khai chini vote no norok sego. Chwngno second class ya, third class citizen khaibo BJP nukya. Kaji aboni jobab 2026 o Tripura lukurok BJP no bo ridi, ar BJP no tini amotwi kaida khaiwi khomota tubunai Tipra Motha no bo o jobab ridi. Obo wngkha ani kok. Sir, tei kaisa paithak ko obono, tei kaisa kok wngmani bisingtwi tei kaisa sana muchungo. Phiya ba je laithanai jini MP ni chongmari. A chongmari jorao to tini joto lukurok vote rikha. Phiya ba puila o hwnkhe 1500 markha bai khe vote ma rwkha. Paithago hwnkhe tini BJP symbol ba bubar ni, khum bubar, podo bubar ni. Abono ang hino. Nini tabuk ki Tipra Motha ki Tipra Motha party de tongnai, ya khe BJP party tongnai, abole lukurokno nwng tam kok kwchang. Abono tong hino. Ang bo aboni swkang tamo saba. Nini principle kwrwi. Nwng tini, nwng hino no compromise. Kintu nini o no compromise ni bisingtwi doubt tongo. Nwng compromise wngya hwnkhai nijini vote no porjonto nwng BJP no ready khe nwng. Hwnkhe abo to compromise ni slaibo taibo bisi compromise wngkha bwle. Hwnkhe nwng o compromise tamo bai nwng khaikha? Tamo manwi nwng khaikha? Bini jawab ridi. Nono borok aswk borom rimani, aswk hamjakmani. Kintu bini value tamo rikha nwng? Nini vote ponto segwi bini buini thangwi yapharwi rikha nwng. Kaje abono ang hino je principle kwrwi hinkhai, self respect kwrwi hinkhai, waisa amtwi khai phaljaknai, tei waisa amtwi khai phalnai, amtwi khai to nwng dophano swkama nai bile, swkama kha bile, chwng BJP ni thani to pai lejur hai se bile tini. Tipra Motha jemon lejur, pura Tiprasa no bo lejur swnamnani bagwino tini o project borok khai tongo. Kaje aboni answer marinai, aboni jawab marinai 2026 o. Belai no nangkukmani kok khwnai mankha norok sani khuktwi, tamni hinkhe tabukni wng tong jora, yakheba tabukni thwngkwrwng bodolrokni bisingo tamo wngwi tong? O nangkukmani kok lam panda, yakheba Tripura hasteo tabuk dal bidal, yakheba chwng nugwi tongo, baksa pedal yatra hinwi tongo, baksa no compromise, baksa Tipraland hinwi khoroksni sakni ri khibwi phaimani mankha hinphano tabuk jora Tiprasarokni yok samani sal manya kho. Je abono twino chwng tini khwnai mankha, belai nangkukmani kok, tini lukurokbo bwswk jora twi o kokni bisingo kaham uansukmung phaino, abono twino chwng teibo obo hai khe nangkukmani koklam panda chwng norok thani twi phainai. Thwngkwrwng bodol yakheba uansuk kwrwng yakheba kereng kwrwng ni bisingtwi chini o koklam panda chwng norokni bwskango twi phainai. Norok obo hai kheno choyawi nai tongdi Tripura News 8 Bharat channel no. Sanobo tini jora kesep chwngno kisisa rwmani bagwi belai no hambai. Phaino lamsogo Tripura News 8 Bharat channel o ang tongo nong logi Jami Debbarma, norokno haino hai chwng salbrumno kok riwi tonijak tongo, tamni hinkhe tabuk Tripura hasteo dal bidal thwngkwrwng bodolrokni bising yakheba rwchap kwrwng yakheba uansuk kwrwng lukurokni bisingtwi norokni thani o chwng nangkukmani koklam panda simi o wng tong jorani koklam pandano chwng norokno haino hai yapharnani bwkhak thangwi tongo. Obo hai kheno puilani simi paithak jora norok chwngno logi ri tongmani hwnwi kha khaio. Obo hai kheno chwng tini tabuk Tripura hasteo je wngwi tongmani yakheba Tiprasarokno baksa bo mwthangna hinwi thwng kwrwng bodolni bising yapri selaimani baksa ba tini dopha dopha hinwi chirigwi khorok silwi sakni ri khibwi tini kwbangma sal romwino Tiprasarokno tamo jwngjal thepawi tong, yakheba Tiprasarokno tamo swnamna naiwi tong, oborokni bisingtwino chwng tini khwnalainai belaino kwcham tei thwngkwrwng bodolni jotoni slai khachuksa tei sinijak tei obo hai thwngkwrwng bodolni laibuma ba thwngkwrwng bodolo bobo hai jorao bobo hai khe samung tang bwtang tangna nang. Obo rokno twino chwng tini chini sir, bono to chwng puila khe kwtal khaiwi norokno chwng sinimung rwna nangya, tamni hinkhe norok to bono siniwino tongo, nugwino tongo. Abo hai kheno sir no bo teisa haino hai chini Tripura News 8, khulumkha, jotono khulumkha. Sir, puilano tinini wngtong jora, tabuk Tripura hasteo wngtong jorani koklam pandao, chwng obono je lukurokni thani o yapharna nainai, yakheba nini thani ni bwkhaktwi chwng buji rina nainai. Tabuk to chwng nugwi mano, Tripura hasteo thwngkwrwng bodolni bisingo kwbangma dal bidal kokthai kokmili karilai tini Tiprasarokni bwskango khorang tisalai tongmani. Hwnkhe chwng nugwi mankha sal kisa swkang, jete tabukni je wngwi tongmani ba, obono twino sir ni thani o bujina thangsinai. Je laithanai IPFT ni molo, 2018 o Tipraland mankha mankha hinwi chirikhok laikha, baksa ba khorok sil laikha, baksa ba sakni ri khib laikha, mankha hinwi chirikhok laikha. Baji sok laikha. Tei aboni yagulo tei babaisa phaising hwnkhe tini tabuk to Tripura hasteo triple engine hinjago, IPFT, Tipra Motha, BJP. Tei babaisa phaising nahana thang hwnkhe tini bubagrani khuktwi samani tongo. No solution sara ba solution maya sak tini kebo bai alliance wngya. Hwnkhe sir, obono lukurok saimano muchungjago je tabuk solution le tamo mankha Tipra Motharok. Bahai khe tini BJP bai alliance wngwi mankha. Tini alliance wngmani yagulo phano tini MP khoroksa tongo, aboni yagulo minister khoroknwi tongo, tini sorkaro tongwi, alliance o tongwi, tamni bagwi je bubagra, tini bubagrani bwkhaktwi borok rohorwi Delhi o pedal yatra khlainani nang, aboni twi le nwng lukurokno tamo sanani muchungsa? Nwng je kokno nwng tisamani abo je tini triple engine ni kaisa engine Tipra Motha. Borok saklaimung tongo je no compromise. Hwnkhe compromise bahai khe wngnai Greater Tipraland, abono compromise ni mane only khorang wngnai bo. Khorang wngnai only condition. Hayang khai kebo bai alliance wngya, kebo bai kwthalaiya. Kintu Tripura rajyoni lukurok o Greater Tipraland to bo mane busuk hakchalo tong abo saimanya. TTADC abo je samung tangnani kok tongmani, tini Tiprasarokni bagwi wngthun ba TTADC amchaini bagwi, abo phano se tini 16 ana bisingo 2 ana khaisuk maya, 14 ana baki. Jemon oroni sebok rok, employees rok, borokni pension manya, tini bisini kanani wngkha. Tai ADC amchai rogo 300 ni slai kwbang school o single teacher, je jaga borok ADC elected wngwi saka je chwng ADC o chwng joto English medium khainai, standard, international standard, national standard. Oro standard amtwi jaga thangkha, khoroksa teacher kaisa senior basic school, primary school chalogo, amotwi kaisa kwnwi ya, more than 300. ADC ni abo bini sakni vacancy kebo hino 5000, kebo hino 6000, teibo kwbang. Talbrum o jaga retirement thang tongo, abo suplungjak ya. Fourth tuma khna dikha, chwng ADC police tlangnai. Rifle banya phano, latha kongsa bai phano duty khainai. Abo bo jaga thangwi kwlaikha kebo siya. ADC ni je village committee, village committee tamo lukurokni democratic right. Jemon BJP Dhorti Aba tamo ekta ter borok khaio, Dhorti Aba Odhikar na tamo hinoi jonojati gourab tourab khaioi, kintu Tripura o wngkhai chini Tiprasarokni vote se sei nao borok. Village committee vote wngya means je village ni borok rok, borokni sak bai chongjak borokno borok village ni chaloknani bagwi samung yaphar manya. Sabo chalok, tout batparok chalogo. Bo party ang saliya abono. Sabo aborok. Hwnkhe lukurok o tout batparokni thani thangwi bikha sannai jat. Teibo kwbang kok tongo. Hwnkhe tini o ADC ni kichu wngya. Hwnkhe Tipraland to bwswk hakchal je ADC je tini hoite prai 40-45 bosor swkango je abo chengmani o samung se tini ma tangya. Hwnkhe ei jaga borok hino jena no compromise. One last fight, one last fight wng thangkha. Hwnkhe nichoi compromise wng thangkha. Haiya khe borok bahai khe kwthalai khe ba? Haiya khe borok bahai khe tini ei Doctor Manik Saha ni government o ei cabinet montri, tai khoroksa half montri. Borok treasury bench o achugo. Hinkhe nwng chwng phatar hoite lukurok nukya phano jena je kichu manya kho, kintu abo bising hoite nichoi borok mankha. Orthat nwng bukhuk bai kok thaisa sakha, chini target abo, chini aim abo, kintu mokol bai lukurok nukya. Kintu o borokrok abo twi kuno kok silsamung kwrwi, kok tisamung kwrwi, koimung kwrwi. What does it mean? Hwnkhe borokni compromise wng thangkha. Borokni je manthai abo man thangkha. Abo tamo mankha ang ani bukhuk bai ang khulugwi saliya. Lukurok nuk tongo. Tamo mankha borok. Orthat buino sakha borok Tiprasa, thansa, lukurokni. Kintu lukurokni mungsa wngya, Tiprasarokni mungsa wngya, thansani bagwi kuno result kichu wngya. Hwnkhe kintu borok abo twi kuno kok tisaya. So, oro buchi tongo, buchi di nwng. Borokni compromise wng thangkha. Borokni je manthai, asole borokni manthai tei kubun jinis. Manthai Greater Tipraland buya, Tiprasarokni right buya. O jaga borokni achievement wng thangkha, wngwi tabuk borok phuru. Sir, hwnkhe tei kaisa kok obo swngna muchungo, obo hai kheno bisi brum brum, jemon chongmari gana khaino mungsa khe mungsa thwngkwrwng bodolni bisingo kaisa yapri sajakma nugo. Joto tongkosong lukurokni bagwi waisa ba phainai omo hai rwnai, waisa ba last fight, waisa ba Greater Tipraland, baksa ba tini Tiprasa Accord. Omo hai kheno chongmari gana khe phaio. Hwnkhe tabuk teisa obo hai kheno tini bubagra bai chongjak David Murasing pedal yatra hinwi thangwi tongo. Aborok le bwswk jora tei abo tamoni bagwi obo Abo to tai kaisa thokai samung. Divert khainani lukurokni mokolno tai kaisa phaisingo dabuk rwnani bagwi. Tamoni bagwi ang sanani ang naio. Nwng tamni bagwi o pedal jatra illegal migrants rokno rwkhlainani. He? Tripura hasteo Bangladesh hoite Myanmar hoite illegal migrant phai tongo, abo kubui. Karon potrika khulok khai nugo, railway station o, airport o, bus station o manjak tongo, border o manjak tongo. So, kajei illegal migrant Tripura rajyo wng tongmani abo kono kok kwtaliya. Number one. Number two, Tripura hasteni potrika rok bo sai tongo je oro rang rikha Aadhaar card, PRTC, voter talika bumung tisamung wng tongo, ebong chini Tripura hasteni no kono kono jaga o je kono kono constituency ni demography change wng thangkha. Je bisiba swkang je dophani borok matro 5000, Bisi brwini bisingo, bisi bani bisingo abo 10,000. Hwnkhe borok da phaiba borok. Abo no wngo. Ka abo kubui. Hwnkhe abono rwkhlainani kok tisakha borok. O kok tisamani abo kono illegal ya, thik tongo. Kintu nwng bo government ni thani-o nwng o dabi san. Ani kok wngkha o jaga o. Nwng pedal yatra hindi ba tai kono bumung ridi. Nwng saboni thani-o o sanmung san. Sanmung san nwng. Narendra Modi, Amit Shah ni government thani san bole. He? Amit Shah, Narendra Modi, o Gujarat hoite tai kubun jaga hoite kisu kisu borokno thik oroni romwi rwkhlaibo tongo. Abo kubui. Sabono? Kisa naising nai. Thuruksa. O thuruksa rokno borok kubui kubui illegal na legal abono kichu khaiyagwi thuruksa mankha no romdi. Kintu Tripura hasteo jara tini amotwi khai phainai abo thuruksa simi ya, taibo kubun borok tongo. Borokni bagwi hwnkhe borokni bukhuk chopjak. Ebong sudu bukhuk chopjak ya, je it Amit Shah, Narendra Modi ni government no to Citizenship Amendment Act tubukha. 2014 ni ulo o phainai borok rok borokno o Citizenship Amendment Act ni bisingtwi borokno citizenship rinani bagwi, je ni bagwi i Tipra Motha rok bo salsa choba khlaikha. Bon dakhogwi je ei Madhav Bario kokjakha. Kokjakha. Hwnkhe o CAA bini birudde Supreme Court o case wng tongo. Aphuru bo norok saka no compromise. O CAA twiwi kuno kok kwrwi. O CAA tubunai party bai nwng oro kwthalaijak sorkar. Tabuk oro pedal yatra, o pedal yatra tamo abo tongnai? He? Khoroksa David Murasing no sabo him tongo. O takhuk khub kosto lagisa wngnai, ebong bini loge kisu kisu borok thang tongo. Kintu tamo result wngnai? Kichu ya. Abo wngkha o je Tiprasa Accord ba Greater Tipraland tini je abo twi kuno kok sajakmung kwrwi. Abo twiwi kebo patta riya borokno. Abo twiwi Tripura rajyoni lukurokni thanio je kha dukhu nang tongmani. Tripura rajyoni lukurok je kha sajak tongmani. Tini ADC no totra sawi butharnani bagwi je BJP government je yapri sei tongmani. Abo hoite mokol divert khainani bagwino abo khaio. Abo bai kichu result wnglaiya. He kisu borok himwi lengnai, kisu borok hoito kabnai, aswk sibi oknai, nothing will happen. Abo tai kaisa o thwngkwrwngrokni thwngmung, political thwngmung. Tini Tiprasa takhuk bukhuk borokno hai emotional blackmailing khaimung, tai kichu abo wngnaiya. Sir, tei kisa o bo sao tini bubagrani bisingtwi kwbangmano ba wai wai, chwng social media, Facebook ni bwkhaktwi, bo awaimung rimani tongo. Je tini, nini bumung khuibo bo kok sajak tongo, tamni hinkhe, Tiprasa rokni mwthangjaknani bagwi, yakhaba, Tiprasa rokni laibumani bagwi mungsa kok saya. Tini, bubagra kok satwi, sir nwng tini, borom gwnang, Manik Sarkar no kok sarakya. Obo hai rok jeta bo kok samani. Tini Tripura party ni secretary sabo. Tini Tripura ni Politburo member sabo. Ang no tini Tripura rajyoni party ni paithak kok sanai. Bono sana nangya bole. Ani je subordinate. Ang tamni bagwi bono kok swngnani? Are, ang bo to hai kok sanani nangno sao. Ang to nwng hai compromise khaiya bole. Nwng to waisa sanai no compromise, khe thangwi nwng compromise khaio. Nwng waisa sabo mankha, tao tabisa thangwi kabo. Ang to nwng hai nijeno sakno phaliya bole. Ang to ani jaga thik tongo, ani bokhorok kuchuk khai tongo. Ang to ken thani surrender khaiya. Nwng to je BJP bai no compromise, no compromise. लिखित में नहीं देने से हम किसी का साथ कुछ नहीं करेंगे। Nwng tabuk nwng sakni nokni borokno porjonto nwng tongthani-o abo bondo khe rikha nwng. Nini nokni borok wngwi bahai khe tai khoroksa BJP ni MP wngwi man? Ang to hai khaiya bele. Ang to ani bokhorok kuchuk khai tongo. Ani principle thik tongo. Abo to nwng sak sak kok sagwi hai moja manmani. Are Manik Sarkar aphuru CDR ba aphuru Politburo member, Chief Minister. Aphuru ani position o kwrwi. Tini no ang no position tongo. Tamni bagwi bini thani ang kok sanani? O kok to sak sak kok sajak sagwi buini thani nijini dam tisamani. Aboni to kuno mullo kwrwi. Aboni kuno answer bo kwrwi. Meaningless, valueless kok abo, aborok. Tripura hasteni tini party ni je mane highest abo sabo. Ang no tini lead khai tong le. Ani kok bini soloi tong le. Ang saboni thani kok sungnai ang abo. Kaje amtwi kok jara sanai, oke meaningless kok. Aboni kuno value se kwrwi aborok. Hingke sir, tei kaisa kok obo bo, chwng tabuk bwskango nugwi tongo. Jemon, tini khoroksa Tipra Mothani khoroksa minister, khoroksa half minister, tei khoroksa MP tongo. Ki abo borokni, borokno alliance wngwi tongwi, je cabinet o kok sanani, borok sawi bo je khwnajak wngwi tongmani. Abono twi le nwng lukurokno tamo awaimung khlainani? Ang abono ang hino, ang abono no ang sao. Je alliance wngkha hwnkhe bo party ni khoroksa MP, khoroksa MLA, abo bai amtwi wngya. Alliance wngkha hwnkhe based on the principle, based on the, tamo hinnai je program. O jaga to Tipra Motha bai BJP. BJP, abo to kuno principle ni alliance ya. Abo to guru sisyo. Kaisa wngkha malik, tai kaisa wngkha ang chakor hinliya. Je bikha rinai bai bikha rini alliance. Mane bikha rinai bai bikha sanani. Sanani alliance. Kaje o jaga jemon ei je odino montri tlangkha, nono kono kok songya nono. Doptor rwkha, nwng bai kono alochona kwrwi. Tamo alliance abo? Abo to bikhari hinwi tongmani lo jaga o. O alliance to je malik bai abo bini tamo hinnai, orthat bikha rinai bai bikhukni alliance bole abo. O jaga ADC twi kok thaisa sara giya. ADC tamni bagwi twi rang manya kok thaisa sara giya. Montri somani twi kok thai sara giya. Niti twi kok sara giya. Abo tamo? Kaje je kok sanai, je phonna, phonna bai kok sara, abo tisara giya. Bono no ang swngo, nwng kodin pore, kodin pore pore nwng thangwi nwng thangwi malaio. Hai, butum sulaio, kwbaklaio, misti chalaio. Kintu nini ADC tamo? Nwng bo to ADC member bile? Nini party ADC chalok tong le? Nini chwrairokno Roman script ni bagwi nwng lama nokhor rikha. Rasta roko khaidi. Kunu result kwrwi nwng sarigo thangwi oro thangwi misti chalaio. Kajei bo je sao no compromise. No compromise, compromise wng tongo. Kintu o compromise tamo bai wngkha nwng ang nukya. Kintu o compromise thik wngwi paikha. Wngwi paikha. Bisingo nwng nukya, ang nukya, lukurok nukya. Kintu thik borokni je manthai, borokni je target, abo borok achieve khai tongo. Lukurokni target achieve wngya. Tini Tiprasa takhuk bukhukrok aswk hamjakmani, aswk chaitokjakmani, aswk watwi bujagwi, o lahar kasophuru o thampui watjagwi, sal diphoro ekdom abo kosto wngwi aboni kono mulyo rijakya. Kintu hai ukulo. loge him tongo. Kaje abono wngkha tragedy. Tini Tiprasarokni bagwi birat tragedy. Abo hoite ma businai, ma sininai. Kubui kubui je Tiprasarokni bagwi sabo wansuk, Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa hwnwi waisa wainwi hai kisa muktwi siklai khe Tiprasani hamkrai wngya. Tini ADC nuk tongo chwng. Tini i government ni ei molo tamo samung wng tong nuk tongo. Sir, tei sao bo nukgo dol kaisa ni dol bisingo no borok ni Tipra Motha rok ni bisingo kwbangma kesa keneng lai mani. Jemon chwng sal kisa swkang ba talsa talnwi swkang chwng nugwi mankha tini borok MLA Ranjit Debbarma tini illegal immigrants ekaba raida chayatwi Bharat haktor hapnai rokno lukhlainai thani o. Phiya ba a jaga o kwbangma kok bongni bisingo ek laikha. Aborok le bo bahai ni bagwi ek laimani ki, Ranjit je MLA Ranjit sir jeta kok samani ba bo khlaimani ki abo kubui ya khe ba yang tei babaisa bwkhak tini montri tei tini silai kogwi bwtharkha, kogwi bwtharman jora omo hai kwbangma je kok bang laimani aborok twi le lukurok bwswk jora twi buji khe nai khe ba nini bwkhak twi nwng tamo buji rinai aborok? Khwnadi je political party hinkhai, political party bo borok bo nukhung bai phaikha, bo bosong bai phaikha, abo politics wngya. Ang fakirni nok hoite phaikha na rajani nok hoite phaikha, ang dhonini nok hoite phaikha na bigrani nok hoite sok phaikha, abo wngya. Politics wngkhai niti no rwgwi, policy ni rwgwi, principle no rwgwi. Tipra Motha individually khoroksa khoroknwi borok hoito dophani bagwi, tini Tipra hani bagwi kaham naio, abo naiya ang hinya. Tipra Motha mani bebak no saya, o kok no saya ang. A Tipra Motha no jara rwgnai, support khainai, borok bebak no hai na hai thango, ang obo nang saya. Bo hamjago. Sakni dophano hamjago, hano hamjago. Kintu nwng kaisa dol, kaisa mothano jodi tudulnani bagwi nini principle kwrwi hinkhai, policy kwrwi hinkhai, nwng agong manya. Tipra Motha haino hai amtwi eta directionless, policyless, principleless party. E khoroksa borokni whimsical abo bai choloi tongo. Khoroksa borokni bukhorogo ja phaikha, waisa hwnnai no compromise, waisa hwnnai one last fight, waisa hwnnai je return nahi dene se nahi hoga, waisa hwnnai je ang saichung himnai, waisa hwnnai je na political party bai kuno dophani samung wngya, NGO bai se wngnai. Abo tamo? Abo ek prokar bankruptcy, bono hwno bankruptcy, deuliya, kuno principle kwrwi, kuno ideology kwrwi, kuno je tamo hinnai policy kwrwi. Kaje age policy swnamdi, principle swnamdi, ideology swnamdi. Nwng BJP hai party, nwng kodin swkang no hinkha BJP party, kaisa party, bo divisive policy bai choloi tongo, Hindu, Musulman, amtwi amtwi khai choloi tongo. Nwng tabo o BJP ni khuri achugwi tongwi, nwng tabo mannai nwng? O tabo hino nwng illegal migrants no rwkhlainai, nwng CAA tubuo. Abo to double standard. Nwng o double standard bai thangwi nwng achugwi, nwng tamo achieve khainai nwng? Kichu achieve khaimaniya. Kichu achieve khaimaniya. Nini o BJP Manipur oroni jara chini bukung bara indigenous people, bongno kogwi kogwi butharo.